Fau d'iniciacion a la lenga occitana e a la cultura occitana amb l'associacion Adòc 12. Donc, vau dins las escòlas, mairala e primària, sus quasi tot Avairon. Vaquí, fau de quilomèstres per veire los dròlles e vaquí, parlam, escotam, cantam, un fum de causas e aprèp, seguissèm un programa qu'avèm fargat amb tota la còla d'Adòc 12 e que seguís tota l'annada e aprèp cadun lo fa un pauc a son biais, amb çò que sent e vaquí. E aquò's un ensenhament de la lenga completament? Non, son coralament. Passam pas brica a l'escrich, bon, belèu a la fin del cicle 3, amb lo CM, de còps, de veire cossí s'escrivon los mots e tot aquò, mas si que non, non, fasèm pas que lo parlar e lo cantar, de l'ausir, de lo se metre en cap que, aquí. E tu as belèu quicòm de mai per anar dins las escòlas, es a dire que as un instrument de musica? Dos. Dos? La cabreta e l'acordeon, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ben, fa partida, per ieu, aquò fa partida de lo mitan occitan, de la cultura, e de passar dins las escòlas sens menar l'acordeon o la cabreta, ben, i a pas d'interès, e bon, l'ai, donc los preni, pas cada còp, mas sovent a cada, just abans las vacanças, los dròlles sabon que vau portar l'acordeon per dançar un pauc, per cantar. E cossí t'es vengut lo gost de la musica? Es que l'ai agut lo gost de la musica? Soi coma Obelix, soi tombada dedins quand èri pichonèla, perque mon paire musicaire, professor d'acordeon, de cabreta, e quand èra encara amb ma maire, fasiá de bal tot lo temps, ela fasiá de vièla, donc soi nascuda dins lo bal trad, que aviá lo cofin sus la scèna darrèr, e a 6 ans ai començat al conservatòri aquí, enfin, èra abans l'escòla de musica. Ai començat amb la cabreta e puèi aprèp l'acordeon, las danças, lo cant, mai que mai, e aquí. E dins ton trabalh, dins las escòlas, de qu'es aquò que t'agrada lo mai? De partejar mon amor d'aquela lenga, d'aquela cultura, e lor balhar l'enveja de conéisser, l'enveja de parlar, ouais, es aquò que me carra lo mai. E los enfants, cossí son, cossí Son d'esponjas. Ah, quand arriban, son contents. Es pas una recreacion, es un moment vertadièr, ont nos metèm, cambiam de salas, son pas sus burèu, nos metèm sovent dins la sala de motricitat o quicòm aital. Totes amassa, una ronda, e puèi son d'escambis, son d'escambis, sabon que pòdon parlar, pòdon un pauc bolegar, i a pas un cadre vertadièr, e es un moment, ouais, de partatge, de plaser. Ouais. E es que aquò's la mèma causa dins cada endrech de l'Avairon que vas? Non, aquò depend del nombre d'escolans. Ben, de còps, n'i a 10 e, bon, es un pauc molasson. De còps, n'i a 30, es impossible. E de còps, aquò's l'invèrse. Aquò depend atanben de las regentas, la motivacion de las regentas, e dels enfants, de lor istòria. N'i a que venon de Maiòta, que parlon un autre lengatge a l'ostal, mas que son motivats de n'aprene un autre, e mai d'aquò es mai aisit per eles de n'aprene. Bon, aquò depend dels dròlles, de tot, mas aprèp de l'endrech, sabi pas, vertadièrament. Belèu sus Nòrd Avairon, i a mai de monde que lo parla encara, belèu. E lor parla mai, belèu, mas sabi pas, aquí. E la lenga, cossí l'as apresa? L'ai cantada abans de l'aprene. Soi nascuda vertadièrament dins la musica abans de parlar la lenga. Del costat de mon paire, que mon grand èra dançaire e cantaire, e del costat de ma maire, ont mon grand èra president d'una associacion occitana, a escrich de liures en occitan dins Ardècha. Donc, l'ai totjorn ausit, l'ai totjorn cantat, vaquí. E aprèp, es a la fin del collègi ont ai començat a aver lo gust d'aprene vertadièrament a l'escriure, lo parlar, plan coma cal. Ai pres l'opcion al licèu, amb lo Renat Jurié, un personatge que m'agradava pas en tant que professor, mas es un òme extraordinari. Avèm agut d'escambis d'una riquesa fòla. E es aquí que l'ai aprés. A la fin del bac, soi partida en licença d'inglés, perque m'agradan las lengas en general. Puèi ai abandonat e aprèp soi partida sus una licença d'òc per correspondéncia, aquí. A Montpelhièr? Non, sus Miralh. Es que as vist de dròlles que an continuat d'aprene la lenga un pauc mai prigondament après? Aprèp lo licèu? Non, las intervencions de l'ADÒC. Ah ouais, alors, n'i a de mai en mai que me demandan se aquò es possible de lo prene al collègi. Donc, aquò es una, cal menar una batèsta pels enfants d'ADÒC 12, vertadièrament. D'èsser coneguts e d'aver la possibilitat de continuar amb l'opcion bilingua al collègi. Es una causa importanta, ne'n cal parlar en classa, lo cal saupre, las familhas, cal comunicar sus aquò, es important, ouais. N'i a de mai en mai que me demandan de prene l'opcion, mas l'opcion es pas pertot. Per exemple, sus Riupeirós n'i a pas. E aquò es domatge. Aquò es domatge perque i a pas de ligam, justament, i a pas de sens de far opcion amb ADÒC 12 tota l'escòla primària, e, enfin, aquò fa quand même quauquas annadas, 7 ans, sai pas. E de pas poder lo continuar al collègi, ouais, domatge. Anam pausar una question sul ton país, sul mon país, ouais. De qu'es per tu lo Segalar? Lo Segalar, lo Segalar son los ventres negres, coma disián. Abans de saupre de qu'èra los ventres negres, èra una cançon, una borrèia per ieu qu'ai apresa a la Cabreta, puèi amb mon grand que parlava amb mon paire, parlava sovent dels ventres negres, compreniái pas, e l'ai comprés aprèp. Vaquí, per rapòrt al segal, vaquí, es aquò per ieu. E los patanons tanben. E per tu, cossí cal far per plan aprene una lenga? Per l'aprene, per ieu, per la far aprene. Ah, ben, lo plaser, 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 plaser. De balhar l'enveja d'aprene, la curiositat. Se quauqu'un aima çò que fasèm passar, aurà enveja d'aprene mai e mai e mai e mai. Pas sonque la lenga, mas la cultura, ouais, mas l'amor. E es que pensas que cal balhar d'arguments utilitaris? Non. Non. Pas la pena. Cresi que sufís de, e puèi de far comprene que la lenga es una lenga, es una cultura, se parla de mens en mens quand même, es una realitat. E de far prene consciéncia que se i a pas pus d'occitan, i a pas pus de tota aquela cultura que va amb aquò. E se perdèm tot aquò, perdèm la nòstra identitat. E quand lo disi aital als dròlles, se'n fa quicòm de dramatic, mas, ah, e sul pic an enveja de protegir la lenga, de protegir tot aquò, allez, sèm la còla de proteccion d'Occitània, sai pas, ouais, una reèla enveja de conservar tot aquò, ouais. E es que de ton vejaire la lenga pòt morir? Ò, malurosament, quand una lenga es pas parlada a l'ostal, es una lenga que va morir. Aprèp, i a de joves qu'an consciéncia de mai en mai, los qu'an 30, 40 ans, tornan sus Avairon, tornan dins lor canton, an enveja de tornar a la tèrra, de conéisser ont an aculhit los qu'an, enfin, dins lo bòsc, de passejar, tot aquò. E la lenga, la musica, n'i a que dançan, tornan. Aprèp, lo parlaràn pas jamai a l'ostal, donc aquela lenga va morir. Mès pas la cultura, belèu. E cal totjorn dire qu'existís la lenga. Ieu la parli, amb mos dròlles tanben, mès sèm pas una majoritat. Es aital. Calriá butar per l'ensenhament obligatòri. Ben, ouais. Ouais, mès de far tanben de sensibilizacion amb los parents, los grands-parents, de dire, atencion, es en tren de morir, se fasèm pas quicòm, es fotut. Sovent disen qu'aprenem pas, enfin, cal pas aprene çò que sabèm, mès amb çò que sèm, mai. Se ieu ai de plaser a l'ensenhar, vau aver de plaser. Puèi aprèp cambiam sovent de supòrt, passam sovent pel cant. Ieu, m'agrada fòrça de passar pel cant perque ausissèm la lenga, nos levam, dançam en mème temps, es liure, i a un plaser. De pas aver de vergonha, sovent lor disi, i a quauquas règlas en cors d'occitan amb ieu. Bon, primièr la paraula, copam pas la paraula, daissam parlar los autres, escotam los autres, se cal pas trufar e se cal enganar, il faut se tromper, quoi, vertadièrament, per aprene e nos en trufam, se disam quicòm de, nos en trufam, vertadièrament, ouais. Cal parlar, just prene de plaser de parlar e aquò. Mon objectiu es pas de far d'efants que parlon plan coma cal la lenga, mès que se sovenon de l'occitan, que sabon qu'existís e que se sovenon de l'occitan amb plaser.